Witam serdecznie na kanale kuchniamagdy.pl. Dzisiaj przygotujemy wafle z masą z galaretek. Na masę będziemy potrzebowali 400 g śmietany 18%, 100 g masła lub margaryny, 150 g cukru i 2 opakowań galaretki truskawkowej lub innej. Na gazie stawiamy garnek, włączamy gaz, a do garnka dajemy masło lub margarynę. Po chwili dajemy cukier, wszystko mieszamy i czekamy, aż się wszystko ze sobą połączy i rozpuści. Jak już się połączy, rozpuści, zaczynamy dodawać śmietanę. Najlepiej zrobić to partiami, w ten sposób łatwiej nam się wszystko połączy. I jeszcze druga część śmietany. I mieszamy. I teraz to wszystko musimy zagotować. Mieszamy, żeby nam się nie przepaliło. Jak się połączy, zagotuje. Tak jak Państwo tu widzą, gejzerki powietrza, bąbelki już wylatują, znaczy, że się zagotowało. Zdejmujemy z gazu i do takiej gorącej masy dodajemy nasze galaretki. W naszym przypadku to truskawkowe, a czy Państwo życzą sobie takie, czy zupełnie inny smak, to już od Państwa gustu smakowego zależy. Dosypujemy galaretki i mieszamy, aż wszystko się rozpuści i połączy. No tu będzie dużo łączenia. A teraz dzielimy na 4 części. Właściwie nie musimy, ale tak będzie łatwiej nam później po prostu ułożyć wafel. Czyli naszą przygotowaną masę dzielimy na 4 równe części i zostawiamy do wystudzenia. Masa musi być tężejąca, ale na tyle płynna, żeby można ją było wylać na wafel. No i zajmujemy się złożeniem wafla. Folia spożywcza pod spodem, na wierzchu dajemy jeden wafel tortowy i na to wykładamy pierwszą masę. Tak jak Państwo widzą, zimna, tężejąca, ale nadal płynna. Rozkładamy po całej powierzchni tego wafla, w miarę równomiernie. Przekładamy drugim waflem, lekko sobie dociśnijmy, druga porcja masy i tak jak poprzednio rozkładamy po całej powierzchni, kolejny wafel, kolejne dociśnięcie i kolejna porcja. No już się nie będę powtarzać, zrobimy tak do wykończenia wafli i do wykończenia masy. Po przełożeniu ostatnim waflem lekko dociskamy. Szpatułką wyrównujemy boki, ta masa tam się schowa w środku. A teraz zawijamy tą folią spożywczą dosyć ciasno, dosyć szczelnie, żeby ta masa została w środku między waflami, a nie wypłynęła po bokach. Tak przygotowany wafel wkładamy do lodówki. Jeszcze z góry obciążmy go leciutko, na przykład deską, która obejmuje całą powierzchnię naszego wafla. I taki wafel zostawiamy w lodówce na minimum kilka godzin, a najlepiej na 12. Wtedy wszystko pięknie się połączy, wafle delikatnie zmiękną, no i po prostu będzie przepyszne przekąska do zjedzenia. I tym pięknym widokiem żegnam się z Państwem, zapraszam na kolejne przepisy i porady na kuchniamagdy.pl.